Улуу Кыайыы 79 сылын көрсө Үөһээ Бүлүү оройуонугар былааннаммыт тэрээһиннэр бырагыраамма быһыытынан ыытылыннылар. Бүтүн Россиятааҕы Георгиевскай лиэнтэни түҥэтии акцияттан тэрээһин ыччаттар хаҕалаатылар. Улууспут бука бары тэрилтэлэрэ биирдиилээн дьиэ кэргэн Улуу Кыайыы күнүгэр анаан Кыайыы түннүгэ, өлбөт тыыннаах полк, Кыайыы муннуга оҥостон куйаар ситиминэн сырдатылынна, көһүннэ. Ону таһынан урукку кыайыы архыыптара көстөн, дьон-сэргэ киэҥ сэҥээриитин ылла. Ольга Дмитриевна Федорова аатынан киин библиотекаҕа кыайыыны түстээбит кэриэс маллар, дьиэ кэргэн архыыбыттан историяны кэпсиир экспозициялар туран, ытык дьоммутун санаан ыллыбыт. Үөһээ Бүлүү история уонна этнография түмэлигэр биһиги өйдүүбүт Кыайыы күнүгэр аналлаах быыстапканы туруорда. Маны таһынан «Письмо сыну» акция тэрийэн анал байыаннай дьайыыга сылдьааччы биир дойдулаахтарбытыгар ыытта. Ыам ыйын аҕыс күнүгэр үгэс быһыытынан сарсыарда 11 чаастан муниципальнай болуоссакка Кыайыы знамятын күөрэччи көтөҕүү сиэрэ-туома буолла. Салгыы Комсомольскай болуоссакка Улуу Кыайыы сүлбэ сылыгар анаан биир дойдулаахпыт Анисим Григорьевич Прокопьев оҥорбут сэрии толоонугар өлбүт буойуттарга анаммыт Мэҥэ тааска сүгүрүйүү миитинэ буолла. Ыам ыйын аҕыс күнүгэр киэһэ 7 чаас 30 мүнүүтэҕэ Үс Хоһуун стадиоҥҥа буойун спортсменнарбыт мэҥэ таастарыгар сүгүрүйүү сиэрэ-туома буолла. Үөһээ Бүлүүтээҕи народнай театр артыыстара кыттыылаах ким да умнуллубат, туох да умнуллубат тыйаатырдыы дьүһүйүүлэрин көрдөрдүлэр. Киэһэ аҕыс чаастан мустубут дьон бука бары Кыайыы болуоссатыгар Өйдөбүл чүмэчи акцияҕа кыттан уулуссаннан сэлэлии хааман Кыайыы болуоссатыгар тиийэн урдулар. Улуу Кыайыы 79 сылыгар анаан ыам ыйын 9 күнүгэр сарсыарда 11 чаастан Кыайыы болуоссатыгар улуус баһылыга Валерий Валерьевич Николаев, бэтэрээннэр сэбиэттэрин председателэ Иван Егорович Чичахов кыттыылаах үөрүүлээх бырааһынньыктааҕы миитин буолла. Күнүс 12 чаастан тыа хаһаайыстыбатын управлениетын үлэһиттэрэ мустубут дьоҥҥо үгэс буолбут полевой кухняны үлэлэтэн, тоҥмуту ириэрэр тотоойу хааһыны сиэттилэр. Үс хоһун стадиоҥҥа кыайыы оһуохайа дуорайда. Тымныыны тымныы диэбэккэ дьон-сэргэ көхтөөх кыттыыны ылан эһээлэрбитин, эбээлэрбитин санаан ахтан аастыбыт. Күнүс 2 чаастан Үс Хоһун стадиоҥҥа оройуоммут оскуолаларын үөрэнээччилэрэ байыаннай хаамыылара үгэс быһыытынан ыытылынна. Байыаннай хаамыыны анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Бүлүү бөлөх быыһыыр сулууспатын салайааччыта Михаил Васильевич Аан хамаандалаан салайда. Кыттыыны ыллылар анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ Семенов Александр Валентинович, улуус баһылыга Валерий Николаев, Иван Геннадьевич Сагайдаакка өлбүтүн кэннэ анаммыт Орден мужества түөскэ кэтиллэр бэлиэни кэргэнигэр Валентина Васильевна Васильеваҕа туттарда. Үс хоһун спортивнай стадиоҥҥа улууспут тэрилтэлэрин икки ардыларыгар кыайыы эстафетата сүрдээх тыҥааһыннаахтык уонна сэргэхтик ааста. Киэһэ алта чаастан улууспут уһуйааннарын иитиллээччилэрэ Улуу Кыайыы 79 сылыгар анаан уруһуйдарын быыстапката Олоҥхо дьиэтигэр турда. Маны таһынан кыайыы кынаттаах ырыаларынан кыайыы вальса буолла. История уонна этнография түмэлэ анал сэрии кэмин санатар экспозицията элбэх дьон болҕомтотун тарта. Бэйэтэ фотозона буолан өйдөбүнньүк хаартыскаҕа үйэтитилиннэ. Киэһэ сэттэ чаастан Улуу Кыайыыны уруйдубут улахан эҕэрдэ концерт буолла. Үөһээ Бүлүүбүт талба талааннаахтара, общественнай түмсүүлэрэ, Үөһээ Бүлүүтээҕи уонна Ороһутааҕы норуотунай театр артыыстара, онтон да атын дьон сүрдээх элбэх киһи кыттыыны ылла. Улуу Кыайыы күнүн киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтибит. Бу тэтими ыһыктыбакка кэлэр сылга юбилейдаах сылы көрсөргө бэлэмнэнии үлэлэрэ саҕаланнылар. Өссө төгүл Улуу Кыайыы күнүнэн бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит.